Tim kontestan yang baru saja promosi ke Liga 2, Kendal Tornado FC, nampaknya belum berhenti untuk melengkapi skuadnya. Terbaru, pemain muda dari Bayangkara FC, Muhammad Rakil, didatangkan untuk menambah amunisi di lini serang. Dalam sesi wawancara, manajer Kendal Tornado FC, Hari Sasongko, menyampaikan besar harapan ke depan agar Rakil bisa menjadi ujung tombak tim, apalagi usianya juga masih masuk dalam regulasi pemain muda untuk kompetisi Championship Liga 2. Muhammad Rakil didatangkan Kendal Tornado FC untuk bermain selama 1 musim dengan cara peminjaman dari Bayangkara FC.